1, 2, 3, wouh! J'ai chanté ma philosophie, ma façon de voir la vie, mon regard droit et mon sourire. J'ai chanté mes jeunes années, là d'où je viens et où je vais, ma confiance en l'avenir. La chanson triste, c'est une chanson qui n'est pas du tout triste finalement. C'est juste que ça parle de... Bah de cette passion que j'ai pour les chansons tristes, voilà, les chansons mélancoliques qui traitent des sentiments un peu ouais, malheureux, des déceptions. Voilà, c'est un petit peu un résumé de tout ce que j'ai pu offrir sur les albums précédents. C'est un texte de François Belgreen avec qui j'ai beaucoup collaboré sur les trois albums précédents et aussi sur ce nouvel album. Positif, idéaliste. François Belgreen, voilà, c'est quelqu'un avec qui j'ai beaucoup collaboré, et tellement collaboré que du coup, il écrit un peu... Enfin, j'ai cette sensation quand il m'écrit un texte que j'aurais vraiment pu l'écrire, sans prétention, parce qu'il a vraiment beaucoup de talent en tant qu'auteur, et voilà. Donc c'est une chanson qui me colle à la peau, qui parle un peu de cette dualité avec laquelle je vis ma musique, donc... parce que je suis quelqu'un de très péchu, de très enjoué, qui aime vraiment la vie, voilà. Et en même temps, bah, j'ai ce côté hyper mélancolique qui me rattrape à chaque fois que j'ai envie de chanter. Et voilà, j'ai toujours envie de chanter des chansons tristes. Les amours.